Nollywood actress Tonto Dikeh don come out o come mock Yvonne Nelson. So Uche Maduagwu and blogger wey dem dey call am say Stella, dem don come out come give Yvonne woto woto. My correct correct people dem, blogger wey dem dey call am say Stella don come out come defend Tonto Dikeh with her full chest. But the way wey she carry am personal, I come dey reason say what is actually agwan like this. Even though Gistlover don call the blogger anywhere belle face, but I no know if something don shele behind the scene. But yeah, una know say Yvonne book still dey press neck till now. Many many reaction because of say she write about her life, and then some other people too were included. You wan write about your life, no how wey other people names no go join. So Nyanya and Tonto name join. You say Nyanya bin don first date Tonto, of which Tonto and Nyanya dem bin don come out publicly, come talk say they never dated. So now me, I no know who we go believe. I did a video about it yesterday. Maybe when we listen to the three of them, we go now choose who we go believe. All right, my correct correct people dem. So as the matter as dey trend everywhere, most people sef come dey say, oh, so you bin go collect person boyfriend, now you come dey cry for Kpokpogri Janemena matter. My correct correct people dem, Tonto Dikeh never come out to say anything, but I know how some of these things work. Some celebrities, you know, they don't come out to talk, but they use bloggers as their mouthpiece. But I don't want to believe Tonto Dikeh did that anyway. When you bin come talk your story about you and Kpokpogri, stray bullet touch Janemena. So now, wey Yvonne dey follow talk about her life history and then stray bullet touch you, you no suppose vex na, na two 50-50 levels. So Tonto Dikeh never come out come talk, but Stella Dakoko don carry am for head like gala. We go read am. So her bestie wey dem dey call am Uche Maduagwu don follow come out come give Yvonne woto woto. Una know say e get time wey Uche come Abuja, she dash Uche money, still even give am land join. Uche come dey say im don get land for Abuja. So no how Uche go sit down say person dey talk about Tonto Dikeh wey im go sit down fold hand. No, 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 no. E gats fight for her. So make we watch wetin im talk. Ife write say stop making excuses for your alleged spiritual problem. Nyanya allegedly left because you no sabi cook his native food, or probably because he was tired. Leave Tonto Dikeh name out of your alleged Ghanaian coat of many spiritual problems. Instead of going to church deliverance service to fix why men allegedly dey always run from you and still dey blame Mama King. Yvonne, pray against spiritual husbands. That could be why men dey run. Well, stop blaming others for your past mistakes. This is the only problem I have with most Ghanaian celebrities. When something happen for their relationship, they go blame everybody but not themselves. Listen to me. All right, so Uche don play im own part for im bestie life. And then blogger Stella, that time wey Kpokpogri matter bin dey shele, na still blogger Stella bin bring am out, you know, dey try talk one or two, dey happy for Tonto, even talk say Tonto and Kpokpogri, they don marry. This same blogger. That's why I dey tell una say sometimes celebrities dem dey send bloggers. Na this same bloggers come tell us say it's been confirmed say Tonto and Kpokpogri don marry. And then small time, Tonto too begin to dey flaunt, "Oh, my husband, my husband, my husband." Na later wey breeze come blow, heavy breeze come blow, na so far wey nyash come open. We come see say, ah, na wa o, nothing, nothing shele o. Rather na pool of tears o, na im she bin dey. So now she don still come out again, come dey give Yvonne woto woto say Tonto no date Nyanya. Make I read am. Say, "Dear Yvonne, your book is a lie from the pit of hell. There was never a time that Tonto dated Nyanya like you claimed in that figment of imagination you call a book. It's been a long time and it's a pity you targeted Naija celebs in your book. But hey, we all know doing what you have done is the fastest way to relaunch a sleeping career. We all know you and who. Alright, so Tonto na drama queen, so you are banking on her response so that your book go sell out. I pray she ignores you totally, and I pity those who buying that compilation of fabricated lies. Since you decided to go down memory lane, I hope say you include for the book say na your ex-friend husband you pass back go born pikin for. I hope say you add am and explain for the book why you thief the man, even though say una don scatter. You dey talk about cheating, but forget say you sef cheat on the guy. Once again, I say it with my full chest that Tonto and Yanya were just friendly and did not date. But if you insist, make you show us photo of them two for bed dey knack, cause you must hold evidence for hand before you go print nonsense dey sell. I did my investigation years back after the Twitter brouhaha, and I'm doing this to set the record correct. Abeg, don't export your lies from Ghana into Naija, please. Nyanya, please don't bother with another response. Na traffic to sell book she dey find. God, abeg. My correct correct people dem, Gistlover be don already talk say Stella na anywhere belle face blogger, say dem dey collect money to dey write one or two. Well, my correct correct people dem, I don't know, I really can't say, but I know say celebrities dey always, you know, carry matter go bloggers place, go give them, say make dem give another person woto woto. That one na normal something, na normal something. Even the celebrities sef dem know, but I don't know. I'm not saying, you know, Tonto Dike na him send am o, but never say never. Alright, so make we read comments. The first person say, "Why are you defending anybody and calling them a liar? You dey the relationship with them. She has written her book. Let the parties deny, which is utterly useless. They were all single at the time, so what?" First person say, "Tonto Dike is a drama queen, but she doesn't lie. The fact that she stated in her interview with Ebuka that she didn't date Nyanya, then she didn't. Tonto of years ago was a menace and own up her shit. She no send anybody, not even your papa. I hope she slams YV a lawsuit for defamation of character." See as person dey swear for another person. Even pikin, your own pikin sef, na only when you dey your belle na you fit swear for am. Dey swear for Tonto Dike, she doesn't lie. Okay, dey play. Just dey play. Alright, so the second person say, "So sad that you have to go below the belt to defend these adults. My question is, were you there in person when it all happened? Or you are saying things that were repeated to you? Grow up, madam." Alright, the next person say, "And you had to defend Tonto. Please rest, Stella. Even if Yvonne lied in the book, let those involved be the ones to clear their names." Dem don send am now. The next person say, "How did you know she just told her truth and you think she is lying? Tonto sneaks in for some bola and sneaks out. Stella, it's not everything you know at all." Alright, the first person here say, "When did you become the spokesperson for Tonto? Or is this part of the journalism? Abeg rest, cause you are also chasing clout. If you want to report a news, do so and stop taking sides." The last person say, "How are you certain the content of the book is false? What informed this your conviction, especially if none of the parties involved, Tonto and Sarkodie, didn't call you to explain explicitly otherwise? I am not asking for your source. I am asking why I should believe you, especially as you weren't with these people behind closed doors." Okay, now you dey come talk with your full chest. Say Tonto and Nyanya, they no do anything. Okay, which evidence do you have? Which evidence you have to debunk the news? Now you say make Yvonne bring evidence of when dem dey knack. Where she wan go carry that kind evidence come? So Tonto Dike and her Ghana friend, wey dem dey call am say Afia, dem come dey mock Yvonne Nelson. So Afia don follow release her own book o, shebi wahala no go too much like this. Hey! Okay, so she say, in the era of books, good morning, NDC and NPP. The book of Revelation and Abortion will be launched soon. Hey. The book name na I Am Not Afia Schwarzenegger. Wahala. So Tonto Dike now come follow her dey mock Yvonne Nelson because they don call her negatively for the book. Wahala, wahala, wahala. Tonto Dike come repost the book. Una know say she be island headquarter. Now one mind dey tell her no talk, no answer. Another mind dey tell her talk, talk. So she don dey come out small small. Wahala. Ora, she say, na this one I go promote. Come put fire emoji. My correct correct people dem, I know say as Yvonne Nelson write that her book, stray bullet go don touch one or two people. But abeg, make dem reason with her, make dem know say she's going through a lot. Make dem know say she's going through a lot. Person wey be say your mother no go show you your real father, and you don dey suffer for years. The man wey say na your father, the man no send you message. She has been through a lot. She has been through a whole lot. Abeg, have mercy on her, Tonto Dike. After all, you sef, when you tell your own story about Kpokpogri, stray bullet follow hit Jane Mena. So Jane Mena collect woto woto well well. So you must just still look and say you don follow do person and forgive and forgession. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.